s-qqaren akkenni, amek i yeɣli uzger ɣer lqaɛa. Tuqten ijenwiyen. Winna lmeɛna-s a ccix, nekk ad k-d-fkeɣ lmeɛna-s, yeɛni ṛṛay, wah, mačči d nekk i ixedmen addiction-nni ɣer teqbaylit, neɣ ad ɣ-semḥen yimsefliden n lḥerma anda nessexṣar neɣ anda ur d-newwi ara s lewqam. Argaz deg uxxam, mi ara d-yawi akk lḥayat-is d axeddam f uxxam. Umbeɛd-nni, ad ixemmem akkagi, ad yeɣli, s-qqaren, kečč d acu i txedmeḍ akkagi? Yeɣli axaṭer. Asmi yenna-k jedda, tirḥem Rebbi, yenna-k asmi qwiɣ ur d-lḥiqeḍ ara, asmi ɣliɣ tura qeṣṣer akken i k-iɛǧeb. D tagi i d nettat lemtel. Mi ara yeɣli uzger, qewwen fell-as ijenwi. Hata. Azekka, ncallah, a ccix. Ṣaḥit. Tagi qqaren-as bab lxux, tawwurt n bab lxux. Tagi umi qqaren bab lxux, tagi am waɛen akka, deg wul n tewwurt akka. Mačči akka i tella. Asmi terwi ara aman, terwi ara aselbaɛ, la, maca tekkat lmdafiɛ, tleddi ara, tettruẓu ara. Acuɣer i tt-xeddmen bab lxux-agi? Ah? Bab lxux-agi, zik sɛan tiyugiwin deg yezgaren, keččment ccbak, keččment ttɛebgat deg yesɣaren, keččem tislit ad teffeɣ, tislit ad teffeɣ f lhica, ad tekcem s lhica, ad tekcem d rrakeb. Après wagi, ɣelment kan, yesma mi ara d-iffeɣ yiwen lɛebd. Ma nti yella ccɣel ameqqran, ldin tiggura-agi, ad tawiḍ, ad tkecmeḍ ticbakt, ad tkecmeḍ buhan. Ttɛebgat uzemmur, ad tkecmeḍ lhica, izgaren. Tura yetteggur teččan baṭel, ɣer temrit. Tigi d tikermusin ticetwiyin, tikermusin n leɛqab. Ad ur ẓriɣ akk répertoire-nsent akk. Takermust ara d-iwejden aggur ar zdat, ɛelmeɣ anda ad tafeɣ. Tellement ṭṭfeɣ iman-iw ar wakal-agi, cuddeɣ ar wakal. Cuddeɣ mliḥ ar wakal n tmurt. Surtout dagi Lemṣella. Yernu ur ttagadeɣ ara isennanen-a. Nekk ɣur-i ccɣel l'emploi de jeunes, ma yentun akken isennanen-a. Dhuɣ deg tukksa-nsen, deg ufran-nsen. Ḥemmleɣ ayen ntun, ttḥussuɣ-d belli ččiɣ takermust. Ma yenta usennan. Ččiɣ takermust. Ttḥussuɣ-d ččiɣ, smeɛdbeɣ fell-as ččiɣ. Nekkini, a Yasin. Malade montagne, mačči malade mental. Malade montagne. C'est-à-dire, helkeɣ adrar. Anta tkermusin n lxir-ina? Aha. Anta da? Malade montagne, kam nekkni nehlek malade montagne. Nḥemmel la montagne. Attiré par la montagne neɣ refusé par la montagne? Ana uḍar i anta nesseqcer. S yiccer ad tesseqcer. S yiccer, ya Ṛebbi, ccɣel tbexsist. Ha? Neɣ ccɣel tbexsist lexrif. Ara teččeḍ. Malade montagne. Terme-agi lɛali. Lɛali. Mačči malade mental. Montagne. Ça veut dire iḥemmel adrar-is. Ah oui. Ihlek adrar.